2018 сыл ыам ыйыгар Дьокуускайга саҥа водозабор үлэтин саҕалыа. Бүгүҥҥү күҥҥэ ууну ыраастыыр ковш тутуута бара турар. Ковш 110 000 куб ууну Дьокуускай куорат олохтоохторугар тириэрдиэхтээх. Санатан эттэххэ, бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии турар водозабор кыһыҥҥы өттүгэр 73 000 куб уунан куорат олохтоохторун хааччыйар. Халаан кэмигэр бу иэнэ кыччыыр уонна 63 кубка тэҥнэһэр. Саҥа водозабор ууну бу ковштан ылан ыраастаан, олохтоохторго тириэрдиэхтээх. Бүгүн уу өрүстэн ылыллан, күүстээх ыраастааһыны ааһар, онон халаан кэмигэр уу өҥө нуорматтан 10 төгүл тахсыан сөп. Саҥа водозабор сүүрэ турар ууттан буолбакка, ковшаҕа сөҥмүт ууттан ылыллыахтаах. Өрүс халаанын бириэмэтигэр муус манна ол насоса станцияна дьаппатын диэн уонна кириҥини элбэхтик аҕалар, онно бу кошка киирэн кыратык уу успокоис буолан кириҥини кыратык хөҕүрэр, хөҕүрүөхтээх, оттон дагдайар туга дагдайыахтаах уонна оччоҕуна дьэ ол успокоис буолбутуттан ылан иһин бүөттэ, конечно, кирдээх буолар, ону ылан очистной сооружение биэрэн ыраастаан куоракка бэриллиэхтээх.